Na in put tɔtila bɛr kari nga tunɔŋ. Ankande putas. Ambabaki akpenti. Ayi pi tunɔŋ ampu. Kama kɔmɔkru ɔden kisa. Yesɔ amfmafi ayi putas. Kɔmɔkru ɔden kisa. Kama gbane mi tunɔ sigi gbane mi yɛŋi. Bleyɔ koko bi pitila amfmabaki aŋi. Pa kendi ŋaŋ. Pa wosim ŋaŋ. Ye amfmabaki tɔ bɛt pikim kenye. Mamu. Kama matsa mɔmu mi yi tunɔŋ. Kama gbane mi ambaki bɛ. Kama tsama mi yiri. Mɔyaŋ. Iram ne pakuru mamu. Sɔŋa dɔ amfɛntɛ sɔŋa di kofɛnta ki yinkim dɛr. Hansa soskɔ bip ŋa. Aŋi bipɛrɛnɛ kari ŋa tunɔŋ. Kɔmɔkru yi ŋa naŋ. Ikalpa lɔnta. Lɔnta. Karabai lɔnta. Thank you very much. Thank you, PC Masai Eli Ntem the third. Trade, wi bin gɛt di sɛkɛn, wi bin gɛt Makari Gbanti chiefdom. Naw i dɔn separet bikɔs di amalgamation. Bɔt wi tɛl yu tɛnki, Chief, ɛn yu mek wi pipul dɛn, skul pikin sɛf dɔn ɔndastand wi tradishɔn, aw wi kin invoke wi ancestors. Wi tɛl yu tɛnki fɔ dat. Duya yɛstade, wi bin gɛt chalenj fɔ sing nashɔnal antɛm. Bɔt a want fɔ kɔl ɔn ɛni ɛlda ɔ studɛnt fɔ kam lid wi in di Temne vashɔn. Dɛn wi go go to Inglish. Na Makeni wi de. Na Makeni wi de. Una rɛsidɛnt minista sidɔm. Lɛ wi gɛt wan pɔsin. Yɛs. Ɛn wi gɛt di hearing impaired pipul dɛn ɛn di disadvantaged. If dɛn sing di nashɔnal antɛm fɔ una, una nɔ go ɛva biliv. Bɔt una wet, una go si dɛn. So can we all stand, please? Lɛ wi sing wi nashɔnal antɛm wayl di Temne pipul de pripia fɔ sing am fɔ wi in Temne. Shall we all rise, please? Ɛn mi go lid di wan in Inglish. Dɛn leta, dɛn go sing fɔ wi na Temne. High we exalt thee, Emblem of the free. Great is the love we have for thee. Firmly united, singing thy praise, O native land. We raise up our eyes and our voices on high. The hills and the valleys re-echo our cry. Blessing and peace be the land that we love, our Sierra Leone. Hip, hip, hip. A nɔ yɛri. Hip, hip, hip. Salon big pas wi. Please take your seats. Thank you so much. Aw api wi de we wi sɛlibret Salon? Aw api i luk lɛk we wi sɛlibret Salon as pipul togɛda? Dis na di rizin way wi de ya. Wi sing di nashɔnal antɛm wit wi at. Wi rez in vɔys on high. Ɛn wi biliv se we are all Sierra Leoneans. Sierra Leone big pas wi ɔl. Ladies and gentlemen, wi nɔ gɛt mɔch tɛm fɔ west bikɔs wi gɛt a lɔt fɔ diskɔs ya dis vɛri de. Wi go naw muv ɔn to sɔmbɔdi. Bifo wi du ɛni introdɔkshɔn, wi no wetin, somebody has to welcome us. Wi gɛt fɔ gɛt a wɛlkɔm stetmɛnt. Ɛn dis tɛm, wi want fɔ, if dɛn nɔ wɛlkɔm wi, wi nɔ go ebul du ɛnitin. There is a lot fɔ lɛ wi mek fɔn ya tide, bɔt wi nɔ gɛt strɛnt bikɔs dɛn nɔ wɛlkɔm wi na di grɔn. So on this note, wi go naw invayt di rɛsidɛnt minista of this region, the chief, Mr. Jalloh, fɔ mek i deliva di wɛlkɔm stetmɛnt. Thank you very much. Wɛl, a want fɔ wɛlkɔm una ɔl to this great hall, the peaceful city of Makeni. Makeni is fully neutralized and politically stabilized. And of course, they move to the next phase of doing political conversion. And that will accomplish a record time of December 2026. So ɔl di ministers of government we dɔn kam, honourable members of parliament, revered paramount chiefs, key functionaries of government, civil servants, the security apparatus, members of the fourth estate, distinguished ladies and gentlemen, a want fɔ wɛlkɔm una to this Makeni city and lɛ wi gɛt a pleasant stay. I'm very excited to be here this morning because of this single activity. Dis, i de resonate well with the people-centered nature of His Excellency the President, Dr. Julius Maada Bio, fɔ bring out ministers from the air-conditioned rooms in Freetown, fɔ kam jɔyn wit am, rɔb skin wit am, fɔ lɛ dɛn deepen the engagement with government functionaries, ɛn fɔ lɛ dɛn ansa those questions we ɔlwez de na una at. So a want fɔ tɛl una plɛnti tɛnki fɔ una kam. A want fɔ wish una pleasant stay. A want fɔ assure una of the security of the region ɛn lɛ una go bak in peace as aw una kam in peace. Thank you very much. Thank you very much, Resmin. Naw wi dɔn fil fri bikɔs dɛn dɔn wɛlkɔm wi. Ɛn Chif dɔn trowe di wata na ya we misɛf de waka pan. A tink se I'm blessed. No weapon against me shall prosper here. So similarly, di ministers dɛn we de ya, da wata we Chif dɔn trowe, yu we kam wit am, go wit am bak na do. I nɔ de wok. Nɔ so? I nɔ de wok. Ɛn dɛn kam wit wisdɔm fɔ mek dɛn deliva to wi. Bɔt sɔmbɔdi gɛt fɔ kam introdyus di pɔsin we go chair dis ol mitin, we go tek am fɔ go. But interestingly, honourable ministers and members we kam fɔ di panɛl, a tɛl una wan sikrit. Na yɛstade, di inclusivity we wi de du, we wi se leaving no one behind, we da uman de du sign language. Dɛn de at ɔl da sit we una si dɛn, na degree holders, everything. And they were asking questions. They were asking questions. That's the most interesting thing yesterday here. Some are BA, big degree people, some study abroad. They are seated here. Dɛn gɛt burning issues. A op se mi chair go tek into consideration dɛn pipul dɛn de, dɛnsɛf want fɔ aks kwɛstyɔn. So on this note, I now invite the veteran, man we sabi di wok, fɔ kam introdyus di chairperson for this occasion. Na man a kin stɛp na in shus, do a nɔ kin fala ɔl in verses and chapters we i go rid. Bɔt wi naw invayt Dr. Alpha Khan fɔ lɛ i kam introdyus di chairperson. Ɛn in responsibility rili na fɔ du di introduction of the chairman ɛn way wi de ya. Welcome, sir. Thank you very much, Mr. Director of Information. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dat na fɔ mi chif dɛn. Dat na fɔ mi pipul dɛn we de na Makeni. Ladies and gentlemen, una gud mɔnin. Na big, big disizhɔn we di chiaman tek. Di chiaman, a nɔ no udat gayd am, bɔt na Gɔd pɔsin. I se i wan tɔk bɔt national unity and also the achievements of this great president we wi gɛt. I chuz fɔ kam na ya, na di Unimak Auditorium, we insɛf na insay di campus of the great St. Francis School, usay mi atɛnd. Way a se na genius? Una lisin to the words of this great St. Francis School song. Says, "No difference in tribe that counts. For near the hills, we stand united and to bear true love to our native land." Can you get anything better than that for a school song, for a school that wants to unite the nation? Mr. Chairman, we a nɔ introdyus yet, a de gi yu an accolade. You are a modern day genius fɔ ivin tink se dis na di rayt ples fɔ kam ol dis mitin. Na yɔŋ man. Bɔt una rimɛmba, when in July 2023, President Julius Maada Bio anawns in kabinɛt, a go na redio. A se, President Bio tide, i dɔn akɔmplish tri rɛvolushɔn without firing one shot. A se i dɔn akɔmplish di yut rɛvolushɔn, we ɔltɛm dɛn de tɔk se wi gɛt fɔ tek dis kɔntri na dɛn an. Wi dɛn ol pa dɛn, wi de pul am na dɛn an. Wi tek dis kɔntri wit di yut. A se tide, i dɔn an am gi una. Una nɔ gɛt fɔ fɛt igen. So wɛn tɛm go kam, if una kam tɛl wi naw se dis kɔntri nɔ gud, na una wi de ol. So di yut, na una gɛt dis gɔvmɛnt. Di sɛkɔn rɛvolushɔn, na di women. The number of women we President Bio put na in kabinɛt, i sɔpas ɛni nɔmba we de na ya. A tink se na onli Rwanda na in pas wi fɔ naw. We have over 33% women in our cabinet, full ministers as well as deputy ministers. Di tɔd rɛvolushɔn na national cohesion. Di gɔvmɛnt we i gi wi, when you look at the composition of the government, almost 30 of the ministers and deputy ministers come from the Northwest. We dɛn bin de ala se, dis gɔvmɛnt na Southeast gɔvmɛnt. President Bio chenj da narrative. So among di yut dɛn we i chuz, na a very young youth, is even youther than the others. Dis na well-educated young man we stat in kɔlɛj ɛdyukeshɔn na Fourah Bay College. But most importantly, he ended up at the Notre Dame University in the US, usay i go du in masters. Ɛn i du so wɛl. And when I said Notre Dame, a no di wan dɛn we no, dɛn shek dɛn ed. In the US, you have five Ivy League universities. Yu gɛt Harvard, yu gɛt Notre Dame, yu gɛt Columbia, yu gɛt Stanford, and I think one more or something like that. So Ivy League, na Notre Dame na one of those. Ɛn dis wi minista, i dɔn go de, bɔt most ɔf una dɔn si di kayn we we i dɔn andul di civic education na dis kɔntri. Mi, a kin tɔk, but this man is a real talker. I de tɔk fɔ lɛ pipul dɛn ɔndastand. Na in kam introdyus fɔ ɔs fɔ bigin tɔk to pipul in the native language we wi naw kɔl Krio. Ɔlman de yɛri Krio na Salone. Fɔs tɛm we wi kin go na redio, we misɛf na bin minista, a go se, "Hello, I'm Alpha Kanu, I'm gonna do this, I'm gonna do that." We in kam se, "Nɔ, lɛ wi tɔk to pipul dɛn, lɛ dɛn ɔndastand wetin wi want gɛt." So dis yɔŋ man na none other than the Minister of Information and Civic Education, the Honorable Chernor Bah. Thank you. Now let's put your hands together for the Honorable Alhaji Dr. Alpha Kanu. A kin ɔlwez kɔl am di highest standard in political communication na Salone. Wi ɔl go. So we a se Salone big pas, se wi ɔl, oke? Salone big pas. Salone big pas. A want fɔ tɛl plɛnti tɛnki to di paramount chief, di mayor, di councillors, all the leaders of this great, great city of Makeni fɔ we dɛn wɛlkɔm wi ya tide. Tide wi kam wit President Bio in tim fɔ kam tɔk ɛn fɔ kam lisin, fɔ kam engage fɔ President Dr. Julius Maada Bio. Fambul dɛm, na wi ɔl gɛt dis kɔntri. Wɛda yu na Mende ɔ Timini ɔ Limba ɔ Lɔkɔ, na wɔl gɛt Salon. Nɔto so? Wɛda yu atɛnd St. Francis ɔ yu atɛnd di Great Albert Academy, akadɛmishan dɛn de ya. Esekwam, rather to be, wɛda yu atɛnd CKC, a si CKC de ya, ɔ yu atɛnd da skul na Bo, di Minister of Agriculture de ya, di ɔda wan de ya. Wɛda yu atɛnd di Annie Walsh ɔ Convent. Convent dɛn de ya? Honourable. Mi wɛf na Convent i go. Mi sista go Annie Walsh. So na mi os ɔlwez a kin jɔs se mi a de midul. Na smat aydia dan de. Wɛda yu na Muslim ɔ Kristiɛn ɔ Krismus, sɔm ɔf wi na Krismus, nɔto so? Salon wi gɛt Krismus. We di Krismus dɛn de ya? We Frayde kam, yu go mɔsk, Sɔnde kam, yu go chɔch. Nɔto so? Wɛda yu kɔmɔt na di ist, wɛst, nɔt, sawt, ɔ whichever rijɔn, Salon, na wi ɔl gɛt di kɔntri. Nɔto so? So na dat mek wi de ya. Civic Day na fɔ kam tɔk to una. Ripɔt di tru. Gi yu di maykrofon. If yu de naw, yu gɛt kwɛstyɔn, ɛnitin we yu dɔn de wɔnda bɔt gɔvmɛnt, tide, yu de ansa di kwɛstyɔn. So mek a jɔs tɛl una sɔm ɔf di big alejo dɛn we de ya wit wi tide, we gɛt fɔ kam na di stej. Dɛn lɛk a se, wi de divayd am into tri shɔt sɛshɔns. Di fɔs sɛshɔn, wi de fokɔs ɔn peace and the tripartite. Wi de go dayrɛkt. Wi nɔ kam fɔ ple ple. Na Makeni wi de, nɔto so? Aha. Wi de gɛt di president in principal adviser on the public sector. Dɛn na in na bin di chiaman fɔ di gɔvmɛnt insay we dɛn bin de nigoshiet dis agrimɛnt. Dɛn kɔrɛntli, i de na di stiarin kɔmiti as wɛl ɔf di tripartite. Ɛn in, ɔntil risɛntli, na bin sɛkritri to di prɛsidɛnt. We dɛn se big alejo, yu nɔ de gɛt alejo bigger than that. So, una put your hands together for Dr. Emmanuel Gaima. Dr. Gaima, please come up. I de na di fɔs panɛl we wi gɛt. Dɛn, yu no, Alhaji Dr. Alpha Khan se Prɛsidɛnt Bio du tri rɛvolushɔn. Di ɔda rɛvolushɔn i kɔl di yut rɛvolushɔn. Prɛsidɛnt Bio mek wan yɔŋ man as di plɛnti at, ɛn i de riprizɛnt di ɔda pɔlitikal pati, di All People's Congress. So insɛf de kam gi wi yon paspɛktiv frɔm di say ɔf palimɛnt ɛn di ɔpozishɔn pati. Una ɔl put your hands together for Honourable Catherine Zainab Tarawally. So dɛn wan ya, na dɛn na di fɔs panɛl we wi de kam stat kwik. Bɔt a wan lɛ yu no se di sɛkɔn panɛl, wi de gɛt di meyɔ, wi de gɛt di Minister of Agriculture, we de na ya, mi brɔda, we na di flagship minista, na pat ɔf di yut rɛvolushɔn dan de, di Honourable Dr. Henry Musa Kpaka. Una ɔl klap fɔ am, i sidɔm na ya. Wi gɛt di Minister of Social Welfare, Makeni tide wi gi una o. Na ay lɛvul dɛligeshɔn na in kam. Di Minister of Social Welfare, di Honourable Melrose Kamite, i sidɔm na ya, una ɔl klap fɔ am. Ɛn wi gɛt di minista we na in na de riprizɛnt di kɔntri. Ɔltin we fayn bɔt di kɔntri, na in de mek shɔ se wi gɛt pipul dɛn kam na ya. Di Minister for Tourism and Culture, di Honourable Nabila Tunis, i de na ya, insɛf de na di sɛkɔn panɛl. So una go de tink ɔf di kwɛstyɔn wantɛm. Ɛni kwɛstyɔn yu gɛt tide bɔt gɔvnans, if da minista de nɔ de ya, di prɛsidɛnt in mawtpis de ya, i go ansa, Alhaji Alpha Khan. If da minista nɔ de ya, mi na di spokspɔsin fɔ di gɔvmɛnt. Na mi de tɔk fɔ dɛn ɔl. Una no dat, ɛ? Na mi de tɔk fɔ ɔl gɔvmɛnt. So ɛni kwɛstyɔn yu gɛt bɔt ɛnitin tide, wi de ansa am. Di faynal panɛl we wi de gɛt afta da sɛkɔn panɛl, wi de fokɔs on security and governance. Security and governance. Ɔn da panɛl de, wi gɛt di Honourable Minister for Internal Affairs, di Honourable Murray Lengo Esquire. I sidɔm na ya rayt naw. Di wan we rispɔnsibul fɔ sikyɔriti. Una lɔ klap fɔ am wan mɔ tɛm. Di learned Attorney General and Minister of Justice. I de na rod de kam, di Honourable Alpha Sesay Esquire. Da panɛl de, a tink se wi gɛt lɔya dɛn bɔku na da panɛl de smɔl. Wi gɛt di presidential spokesman. I de na da panɛl de, insɛf gɛt fɔ de na da panɛl de. Ɛn dɛn wi gɛt Statistics Sierra Leone dɛn riprizɛntativ, Mr. Ansumana, na in de riprizɛnt di Statistician General, we nɔ ebul kam tide, bɔt in spokesman de ya, we insɛf gɛt fɔ, una lɔ put wi an togɛda fɔ am as insɛf gɛt fɔ jɔyn di panɛl. So wi gɛt ay lɛvul, tri kwik panɛls. Dɛn wi opin ɔp, wi tek as many questions as possible. Wi kɛr di kɔnvaseshɔn go bifo. Bifo wi go fɔwɔd, a wan lɛ una jɔyn mi fɔ tɛl tɛnki to di Ministry of Information and Civic Education dɛn staf we rispɔnsibul fɔ put dis togɛda. Dɛn ɔl de ya, una lɔ klap fɔ dɛn. All the staff of the ministry. Ɛn di pɔsin we na mi praymari patna na di ministri, di Deputy Minister for Information and Civic Education, di Honourable Bockarie Abdel Aziz Bawuor. Luk am ya, una klap fɔ am de, na di Deputy Minister. Na in go gi wi di vote of thanks bifo wi go. Ɔlrayt, a de kam to di panɛl naw. Dr. Guyman, na yu wi de stat wit. Dr. Guyman na ticha. I tich mi as well. In fact, i tich mi na Albert Academy. Dɛn na profɛsɔ bak na Fourah Bay College we a atɛnd. So wetin a wan lɛ stat wit na governance expert. Una dɔn yɛri plɛnti dɛn tɔk bɔt tripartite. Sɔm man nɔ ivin ɔndastand wetin tripartite min. Nɔto so? Wetin na bin di prosɛs, wetin dɛn du. Sɔm man stil biliv se tripartite de kam mek electoral justice. Se Prɛsidɛnt Bio go kɔmɔt, ɔda pɔsin kam. Una nɔ biliv dat na Makeni, nɔto so? Na bifo wi de go, nɔto so? Wi nɔ de go biɛn egen, ɛ? So, Dɔk, a wan lɛ yu stat, yu brek dɔŋ tripartite. Wetin tripartite bin de abawt, ɛn dɛn di outcome. Summarize the outcome, the agreement of national unity, ɛn wetin de apin rayt naw. Wi gɛt plɛnti fɔ kɔva tide, wi nɔ gɛt inɔf tɛm. So a go de kip tɛm. Yu na di fɔs spika, a go de gi yu 7 minit. Yu le di grɔn fɔ wi, dɛn Fowe Musa go kam tɛl wi aw dɛn de implimɛnt, wetin dɔn apin so fa. So over to you. Una lɔ klap wan mɔ tɛm fɔ Dr. Guyman. Thank you very much, Honourable Minister. Wɛl, di minista se mi na ticha. A kin ɔlwez tɛl mi bɔs, prɛsidɛnt, se mi fɔs jɔb na ticha, ɛn di onli jɔb we a de ɛnjɔy. So ivin do a de State House, a stil de tich. A de fɛn tɛm fɔ tich na Fourah Bay College. Well, thank you very much. Paramount Chief, dadi dɛn, ɛn colleagues dɛn in government, the young people and the citizens of Makeni, una gud mɔnin. A wan jɔyn di resident minister, the revered presidential spokesman, and the minister fɔ bring una greetings from His Excellency the President of the Republic, Brigadier Retired Dr. Julius Maada Bio. Straight to the issue, tripartite. Fɔs, a wan lɛ una no se tripartite na jɔs bin one of the many things we kam. Una go rikɔl se afta di ilɛkshɔns, grɔmbul grɔmbul bin de. Bɔt yu we sabi Salone in istri prɔpali. Yɛstade na World Democracy Day. Yɛstade wi luk at Salone in democratic journey. A tink na fayv ilɛkshɔns wi dɔn gɛt after the return to democracy in this country proper in 1996. Ɛn out of dat fayv, wi dɔn gɛt tu we ɔpozishɔn de gi pawa. A min, di rulin gɔvmɛnt de gi pawa to di ɔpozishɔn. Di bukman dɛn we sabi gɔvnans, dɛn se ɛni kɔntri usay di gɔvmɛnt de gi pawa to di ɔpozishɔn wan tɛm, i go bi se dɛn dimɔkrasi dɔn bigin gro. Salon, wi dɔn du am tu tɛm, so dimɔkrasi de gro. However, out of dɛn fayv ilɛkshɔn dɛn we wi dɔn gɛt, ɔl di ilɛkshɔn dɛn, di luzas dɛn dɔn ɔlwez se di ilɛkshɔn nɔ kɔmɔt fayn. Bɔt in 2023, i tek anɔda daymɛnshɔn. There was a lot of complaint from the main opposition party, the All People's Congress Party. But His Excellency the President, na in manifɛsto, we na di prɔmis we i bin gi di pipul ɔf Salon fɔ mek dɛn vot fɔ am, i se, "When I become president, a go rɔn dis kɔntri in a very clear way, we Englishman kɔl an efficient way." So we pipul dɛn bigin grɔmbul, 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 i bold, i brev, i go palimɛnt. I se, "A dɔn lisin. Dis lisin we a dɔn lisin, there is a lot of complaint that the Electoral Commission fɔ Salon, we wi kɔl ECSL, i tan lɛk pipul dɛn nɔ tu api wit dɛn. So mi, as President of the Republic, nɔbɔdi nɔ fos mi. A de put a kɔmiti togɛda we mi Honourable Vice President, Right Honourable Dr. Mohamed Juldeh Jalloh, i go luk, i go chia da kɔmiti, i go bring civil society, political parties, lɛ wi luk at wi electoral management system tru di ECSL." Afta da stetmɛnt na palimɛnt, grɔmbul bigin kɔmɔt egen. I lisin egen. Dɛn i rialayz se there were concerns. So wan ɔf di ɔgans we i kriet, we na wan ɔf in legacy to be, we na di Independent Commission for Peace and National Cohesion, we dɛn de kɔl Peace Commission fɔ shɔt, dɛn go aks di men ɔpozishɔn. Dɛn se, "Wetin na una prɔblɛm?" Dɛn se, "Wi nɔ gladi fɔ di ilɛkshɔns." Dɛn se, "Wi go tɔk?" Dɛn se, "Yɛs, wi go tɔk." Wans di tɔk bigin, na in dɛn se, "Wi nɔ biliv nɔbɔdi na Salon, pas wi gɛt pipul dɛn frɔm awtsayd." Egen, i apin se His Excellency the President bin de out of the country. So i mit di fɔma Secretary General of the Commonwealth Secretariat. I se, "Mi ɔponɛnt dɛn want lɛ wi tɔk, bɔt dɛn nɔ biliv. Una kam lɛ wi go tɔk." Dɛn arenj ɛvritin. We dɛn kam bak, di men ɔpozishɔn pati se, "O, wi nɔ rɛdi yet." Wi tray dat tu to tri tɛm, bɔt di Peace Commission stil kɔntinyu. Fast forward, di All People's Congress gri se dɛn go tɔk. From the 16th to the 18th October 2023, na Bintumani Hotel na Freetown, di gɔvmɛnt ɔf Salon put 10 pipul togɛda. Di All People's Congress put 10 pipul togɛda. Di All People's Congress, dɛn aksɛpt Honourable Dr. Samura Matthew Wilson Kamara, we na bin di flag bearer and the presidential aspirant, fɔ nigoshiet on behalf of the All People's Congress. On behalf of government, His Excellency the President appoints the Honourable Chief Minister, Dr. David Moinina Sengeh. Wi du 3 dez, 16, 17, and by the special grace of God, on the 18th of October, wi gri fɔ sayn. Di dɔkyumɛnt we wi sayn, dɛn kɔl am Agreement for National Unity. Wi de kɔl am fɔ shɔt ANU. Insay da agrimɛnt, na et tin dɛn wi bin gri ɔn. Di ɔda wan dɛn, dɛn bin izi fɔ du. Lɛk di fɔs wan, wi se Mr. President fɔ mek a public statement, fɔ mek an announcement on radio, fɔ bring national peace and unity na di kɔntri. Dɛn afta dat, Dr. Samura Kamara fɔ ɔlso mek wan. Ɛn di tɔd wan, wi se gɔvmɛnt fɔ mek shɔ se wi gɛt a kɔmiti we dɛn de kɔl cross party between the two parties. But I want mek a very important point here. In the room, there was only the APC. Wi we go, wi go on behalf of the government of Sierra Leone. And therefore, that means we are there on behalf of not only the SLPP, but even the APC and the other 15 political parties, because we are there as the government of Sierra Leone. So in di diskɔshɔn we tek ples, di kɔmiti bin put togɛda. In di agrimɛnt, dɛn se APC fɔ nɔminet pipul, gɔvmɛnt nɔminet. Wɛn wi rayt to di All People's Congress, dɛn sɛn sɛvin nem dɛn. I bin sɔpoz fɔ bi fayv. We wi go to prɛsidɛnt, wi disayd fɔ prodyus a ripɔt. Ɛn di ripɔt we wi prodyus, na bɔku drɔ drɔ. Wi prodyus a ripɔt we kam wit 80 recommendations. Ɛn da 80 recommendations, i tɔch ilɛkshɔn manejmɛnt, i tɔch civic voter education, i registration, i tɔch security arrangement, i tɔch ɛvritin. Sɔmbɔdi go aks se, aw wi arive at di 80 recommendation? Sɔm ɔf una bin de yɛri se tide wi dɔn bigin tɔk, tumara wi nɔ stɔp, bikɔs wi bin gɛt ɔlso intanashɔnal ɛkspat dɛn we kam na di rum. In fakt, wi gɛt di diskɔshɔn, Dr. Kaifala Marah se insay di rum, as Sierra Leoneans, wi bin gɛt ova 200 years of experience. Dr. Kaifala Marah, bitwin mi ɛn in tu nɔmɔ, wi gɛt ova 40 years. I gɛt 20 ia, a gɛt 20 ia. Dɛn wi bin gɛt big brɔda Almamy Pathutto Kamara. Wi bin gɛt Dr. Richard Konteh. We yu put ɔl dat dɛn ɛn wi yon say togɛda, wi bin gɛt ova 200. As a lɛ wi tɔk to wisɛf, dɛn se nɔ, wi want independent parties. So wi bring experts, quote unquote, we sidɔm wit wi, ɛn di ɛkspat dɛn ɛp wi fɔ rayt di ripɔt. Wi rayt di ripɔt, ɛn dɛn on the 1st of July 2024, wi bin ebul sɔbmit da ripɔt to His Excellency the President. Again, Mr. President, as always, i sho goodwill. Instead of i pick and choose di 80 recommendation, i se, "Lɛ wi go kabinɛt." We i go kabinɛt, dɛn ɔl naya, dɛn endorse ɔl di 80 recommendation. Dɛn se, "Wi go tek ɔl. Bɔt aw wi go kɛr am go fɔda?" Kabinɛt se mek dɛn mek a steering committee. The steering committee headed by Dr. David Moindi Nasenge, i gɛt APC insay de, including the minority leader, the mayor of Freetown, ɛn naw wi dɔn bring ɔda mayor dɛn kam insay de, ɛn wi dɔn kriet a secretariat, ɛn wi de implimɛnt di recommendations. And one of the recommendations we mi kɔlig go tɔk abawt, wi dɔn tray fɔ luk at wetin na di ishu wit di electoral management system tru EMSL. And so, current state of the implementation. So klik mi bifo a sidɔm. It was a decision initially of the president. It was a 3 days consultation. It was equal number of people from the APC and the government, 80 recommendations, cabinet endorse am, steering committee de in place, implementation secretariat de go on, and the first major task, Electoral Commission of Sierra Leone, has been reviewed and the implementation is ongoing. Thank you, Mr. Chairman. Una lɛ wi klap fɔ Dr. Emmanuel Gaima. Wan tin we a wan mek klia, the Agreement of National Unity and the 80 recommendations. Wan tin we nɔ de insay de atɔl na fɔ se wi de pul Prɛsidɛnt Bio, wi kɛr ɔda pɔsin ɔ Dr. Kamara. Dr. Samura Kamara na bin pat ɔf di negotiation. Dɛn gri. In fakt, a bin de de. Na in sayn. Nɔto so, sa? Dɛn pas di pepa gi the duly elected President of the Republic of Sierra Leone, President Julius Maada Bio. Di rɛkɔmɛndeshɔn na wetin wi go du fɔ tumara we wi du di nɛks ilɛkshɔn. Lɛ wi nɔ de pan lɛfa lɛfa. Una ɔndastand? Lɛ pɔsin nɔ se, "E, na so wi fɔ go," di ɔda pɔsin se, "Na so wi fɔ go." Bɔt 2023 ilɛkshɔn bin dɔn dɔn. Wi dɔn muv go bifo, ɛn Dr. Gaima dɔn ɛksplen di stɛps dɛn we dɛn bin tek. Naw, we di tripartite committee du in recommendations fɔ ɔl di rifɔms, dɛn pas am. Di am na gɔvmɛnt we rispɔnsibul fɔ du di rivyu dɛn naw, fɔ rivyu aw i se. Tɔl tide go agri wit mi se no president in the history of this country dɔn gi yut dɛn platfɔm fɔ ebul drayv the development of this country dan Prɛsidɛnt Bio. Lɛ wi put a very big hand fɔ Prɛsidɛnt Bio fɔ da wan de. Di chif minista na yut. Di yɔŋ man we de drayv the bread basket of this country, we wi tɔk abawt fi Salon, na yɔŋ man, luk am sidɔm yanda. Di Minister of Information we de spik fɔ gɔvmɛnt na yɔŋ man. Di Minister of Foreign Affairs na yɔŋ man. So Prɛsidɛnt Bio dɔn actually put the development of this country na wi an. Na dat mek yu si yutman dɛn ɛn yɔŋ pipul dɛn de tek di stej fɔ drayv the transformation of this country. That brings me to my question. Afta Dr. Gaima dɛn lid di tripartite agrimɛnt we dɛn sayn am, bɔku tin dɛn kam awt. Ɛn insay dɛn 80 recommendations dɛn, sɔm tin dɛn bin de we gɛt fɔ du wit institutional reform ɛn fɔ lɛ wi chenj aw di institutions dɛn go fɔnkshɔn. So dɛn bin task wi wit di responsibility. Dɛn biliv se if wi chenj dɛn fayv institution dɛn de, a biliv se Salon go go bifo, ɛn dɛn kɔmplen dɛn we wi bin de gɛt pan ilɛkshɔn biznɛs, wi nɔ go gɛt am igen. Ladies and gentlemen, yut na dis ɔl, a want fɔ tɛl una se Prɛsidɛnt Bio na di onli prɛsidɛnt we gri se state institutions dɛn fɔ be reformed. For the past how many years, dɛn institutions dɛn ya dɔn de di sem. Bɔt Prɛsidɛnt Bio gi permission to dɛn wan ya we go sayn di agrimɛnt se lɛ wi transfɔm dɛn institution dɛn de. So wi du fayv critical reforms. Na ECSL, we dɛn kɔl di Electoral Commission for Sierra Leone. We wi du da stɔdi de, wi fɛn ɔt se 80 tin dɛn de we dɛn fɔ du, 80 recommendations fɔ chenj ECSL, fɔ lɛ i bi a bɛtɛ ECSL, so dat tumara, we wi gɛt sɔnkɔn sɔnkɔn pan ilɛkshɔn, nɔbɔdi nɔ go kɔmplen. I go bi free, fair and transparent. Wi dɔn du da recommendations dɛn de, wi dɔn an am ova to di prɛsidɛnt. Prɛsidɛnt Bio dɔn task a tim fɔ luk at am ɛn si aw wi go implimɛnt am. Wi ɔlso luk at a critical institution we dɛn kɔl PPRC, we na in de rɛgyulet ɔl political institutions dɛn na dis kɔntri ya. Wi ɔlso rivyu dɛn ɛn wi luk at dɛn lɔ ɛn dɛn tin dɛn we bin de mek dɛn nɔ de operate wɛl. Ɛn wi tray fɔ rivyu dɛn ɛn mek 41 recommendations to gɔvmɛnt fɔ luk at da patikyula institution ɛn si aw dɛn go transfɔm am. IMC, we na di Independent Media Commission, wi se lɛ ɔlso luk at am bikɔs dɛn rol vɛri impɔtant in elections. Aw dɛn go rɛgyulet social media, di wan dɛn we de kam fɔls infɔmeshɔn, di wan dɛn we de anawns fɔls rizɔlt dɛn during elections we nɔto dɛn mandate. Lɛ luk at dɛn, lɛ ɔlso gayd dɛn. On the IMC side, wi bring 33 recommendations dɛn. Dɛn SLBC, wi se ɔl political parties fɔ gɛt equal opportunity ɛn equal space fɔ yuz di state media fɔ propagate ɛn kampen. I nɔ fɔ bi wan pati. Na so di tripartite se. Wi du recommendations ɛn wi bring 70 recommendations dɛn awt fɔ impruv ECSL ɛn transfɔm ECSL. Da ripɔt de wit di ɔnɔrebul minista rayt naw. I de luk at am fɔ agri wit wi on di tin dɛn we wi dɔn se. Ɛn ɔlso, faynali, na di Independent Police Complaint Board. Fɔs tɛm, polisman go siz advantej pan sivilian. I go le kɔmplen, bɔt dɛn akshɔn dɛn de nɔ go be taken into consideration. Wi luk at da institution, wi luk at di akt, aw dɛn go gɛt pawa fɔ ebul ol polisman to ransom we i du bad to sivilian, ɛn aw dɛn go bring punitive measures dɛn agens da polisman. Dis na sɔm ɔf di tin dɛn we wi dɔn du. Bɔt a wan se wi nɔ du dis wok nɔmɔ. Afta Dr. Gaima dɛn dɔn fɔ du dɛn wok, dɛn an am ova to di Chief Minister, we na di chair of the steering committee. Di Chief Minister bin kɔl wi ɛn task wi wit di responsibility fɔ du dɛn reforms de as part of the tripartite recommendation. Wi nɔ du am alon as state institution. Wi bring in masta sabi pipul dɛn we no aw fɔ du ilɛkshɔn biznɛs. Dɛn se dayrɛktɔ, if in bɛlɛ nɔ dɔn big smɔl, ɛn? Ya dɔn chenj o. Bɔt di impɔtant tin, una dɔn yɛri, if ɛnibɔdi tɛl yu se tripartite dɛn nɔ de wok, natin nɔ apin yet, yu dɔn yɛri frɔm yusɛf, nɔ so? Ɔl di big institution dɛn, ECSL o, PPRC o, Police Complaint Board o, nyu institution dɛn, IMC o, SLBC o, dɛn dɔn rivyu dɛn ɔl. Dɛn gɛt masta sabi pipul dɛn we dɔn tek di rɛkɔmɛndeshɔn, dɛn dɔn luk at di akt. Dɛn dɔn du ɔl di rɛkɔmɛndeshɔn dɛn. Mi naw, a de klos fɔ bring kam di rifɔm fɔ IMC, fɔ chenj di lɔ, fɔ lisin to wetin da kɔmiti ɛn da National Unity Agreement bin agri ɔn, wetin di kɔmiti we bin inklud APC, SLPP ɛn international partners, wetin dɛn bin se. Tripartite min se na tri. Na wetman dɛn nɔmɔ, mi, dɛn lɛk dɛn big big wɔd dɛn. A kin de jok se mi Inglish de at mi ed, na in mek a se lɛ wi tɔk Krio, bikɔs Krio naw wi ɔl de ɔndastand fayn. Tripartite na big big tam, bɔt wetin i min nɔmɔ na wi tri: gɔvmɛnt, APC, intanashɔnal patna, dɛn tri kam togɛda. Bɔt we dɛn dɔn tripartite, dɛn an di ripɔt to gɔvmɛnt bikɔs na gɔvmɛnt de implimɛnt. Una ɔndastand? Gɔvmɛnt tek am, kɛr am go kabinɛt, wi apruv am. Di prɛsidɛnt gi instrɔkshɔn to di chif minista se, una go mek ɔl di rɛkɔmɛndeshɔn ya apin. Dis man na wan ɔf di man dɛn we tek am. Ɔl di wan dɛn we kam pan rifɔm, i de du am. Di AG gɛt fɔ kam, i de kam tɔk bɔt di ligal rifɔm dɛn. Wi go ansa di kwɛstyɔn. Bɔt lɛk a se, gɔvmɛnt, nɔto nɔmɔ wi we de insay di gɔvmɛnt o. Di ɔpozishɔn bak na pat ɔf gɔvmɛnt. Di lɛjislechɔ na pat ɔf gɔvmɛnt. Mi sista na wan ɔf di champiɔn dɛn na gɔvmɛnt. I de witin palimɛnt. I de pat ɔf ɛnitin we de apin na progrɛsiv sɔntin insay gɔvmɛnt. So wi want insɛf, wi de gi am 6 minit. Lɛ insɛf jɔs tɔk frɔm di paspɛktiv ɔf usay in sidɔm as a member, a vibrant, strong member of the opposition. The All People's Congress. Una sabi am, nɔto so? Una sabi dis uman, nɔto so? Na ya, ɛn? Na una pikin, ɛn? So una klap fɔ am nɔ, lɛ insɛf tek in yon tɛm, lɛ i ɛksplen insay dis 6 minit aw dɛn si dis tripartite, usay wi de naw, ɛn wetin pipul dɛn na Makeni fɔ no. Thank you very much, Chairman. Afma mi nunu piari. Good afternoon, everybody. Una gɛt fɔ bia mi we a de miks. Wi kam ya fɔ kɔntinyu fɔ tɔk to una. Mi na di most happiest person tide, ɛn mi brɔda sɛf de na ya, di Honourable Ibrahim Barry, insɛf de fɔ jɔyn wi frɔm palimɛnt. Wi kam frɔm palimɛnt fɔ tɔk to una. Wi nɔ de na gɔvmɛnt fɔ wok fɔ prɛsidɛnt. Sistɛm. Na naw, Mista Minista, wi de gɛt sɔm nem frɔm Makeni ya we dɛn bin kam arɛst arawnd dis NP, we wi nɔ bin no. Wan na wan Jalo, tɔl, yuj wan. Dɛn se i de na Pademba Road de. Yɛstade wi gɛt mitin, a risiv dat. A se a go bring am bak na ya. Tu, na fɔ si se wi implimɛnt rɛzolushɔn 20, we na wan pan di most impɔtant rɛzolushɔn, bikɔs na bin a mistake by the drafters of the Constitution of 1991 fɔ se palimɛnt nɔ fɔ peruse ECSL. It's a grave mistake. ECSL is part of government. And